maˇ mawˇ gaˇ dawˇ leh, mehˆ hpfuhˇ shehˆ tuˬ hk'aˬ maˇ daꞈ ve, hpfuhˇ hk'aˬ maˇ hk'aˆ ve vuiˬ shehˆ vuiˬ dawˬ vuiˬ caˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ mawˇ yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ maˇ k'ai. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve hk'e le, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve co ha kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, yawˇ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha. Ponˬ laˬ ve nyiˇ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh, yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve awˬ hk'e awˬ htaiꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve htawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ha lehˬ pyawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, nyiˇ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ nyiˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, a shu yawˇ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tiˍ k'uˉ tiˍ taˍ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ dawˆ laˇ htaw laˇ tawˇ yaw laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ law k'o, hk'a leh hk'awꞈ piˍ poˬ ve pa taw leh, awˬ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ poˬ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve hk'e le, awˬ ceuˬ chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo na g'a leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Nawˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui k'awꞈ nyi laˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha teh ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ ca te leh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha teh ve. Hk'e k'o law k'o, G'uiˬsha teh ve k'oˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te ve chi ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha teh ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ law k'o, nawˬ ve ngaˬ ve maˇ heˆ, nawˬ kawˍ ngaˬ kawˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha kawˍ ve. G'uiˬsha kawˍ ve, G'uiˬsha kawˍ ve awˬ hk'aˬ hk'e te kawˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, le, G'uiˬsha kawˍ ve awˬ hk'aˬ hk'e te kawˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, awˬ ceuˬ chi ve hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve, ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha maˇ yehˇ laˇ k'o, cheuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, dawˆ teuˆ hpehꞈ ve, tawˇ yaw cheuˬ jaˇ ve, kanˉ te cheuˬ jaˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha maˇ yehˇ leh yawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yuˬ tcuh ve law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ca te k'oˆ ve chi te maˇ g'a. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti bon yehˬ te ve ceuˇ caˬ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, te laˬ te k'ai te k'ai te laˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ leh, saˍ laꞈ ma ceh leuˉ ve le. Chaw yaˇ k'ai maˇ g'a ve naˉ teˇ geh. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ ve pa taw leh, chaw yaˇ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ te ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh hpehꞈ tawˆ e maˇ g'a ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ hk'e le caˉ leh k'awꞈ shiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha teh ve pa taw leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ a dawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve law k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ e tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ nawˉ baw nawˬ pa le, ca pa moˆ, awˬ viˉ paˍ Jawˇleˍ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ laˍzaˍvaˍ k'awꞈ e leh k'awꞈ g'aꞈ hk'ehꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha teh a ve pa taw leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e k'oˆ a dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ law a ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, oˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve k'o, choˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ meh le, oˇ ve k'awꞈ k'oꞈ e leh nyi tuˬ loˍ ve, oˇ ve htaꞈ nyi a taˇ htaˇ k'o, choˬ ngaˬ hui ve chi, oˇ ve htaꞈ k'oˍ daꞈ awˬ laˇ hawꞈ daꞈ awˬ laˇ k'oˆ leh, oˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la laˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha teh ve k'oˆ ve chi awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ le, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve ngaˬ hui ca nyi nyi k'o, ekklesia, tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ ve, chi ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ kuˬ tawˆ la taˍ ve, chi hk'e k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ teˇ co e awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ le. Oˇ ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw kaꞈ hpawnˬ daꞈ laˇ k'o hk'a leh, pfuhˍ la k'oˆ ve naˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Oˇ ve chi hpawnˬ daꞈ k'oˆ laˇ k'o ca kuˬ toˇ paˍ, hpawnˬ daꞈ meh le, hk'a shehˍ hk'aw yaꞈ puiˉ k'o laꞈ mehˍ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ k'o hk'e te kuˬ toˇ ve oˇ ve. Oˇ hk'e le kuˬ toˇ ve ekklesia k'oˆ ve kuˬ tawˆ la ve le. Nawˬ hpawnˬ daꞈ la tuˬ ve naˉ. Hk'e nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ yehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi le kuˬ tawˆ la taˍ ve. G'uiˬsha chaw moˍ lonˉ chi ma ma ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha chaw yaˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ kuˬ tawˆ la leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh awˬ moˍ teh laˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha chi hk'e dawˇ law leh kuˬ teh taˍ laˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai leh nyi tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ G'uiˬsha kuˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh teh ve le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ a ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh nyi tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi G'uiˬsha teh ve pa taw leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw yuˬ cuˬ leh yuˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, kanˉ chi ve caˉ daꞈ leh shehˆ maˬ hk'e ceh pehˍ aw le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ naˉ shehˆ maˬ hk'e ceh pehˍ aw. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve shehˆ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ leuˉ kaꞈ peh jaˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ le, saˍ laꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw leh, nyi ve awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ ceuˬ awˬ cehˬ k'awꞈ pehˬ k'ai ve pa taw leh yawˇ maˇ k'ai ve le. Hk'e mehˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi kanˉ lonˉ ma lonˉ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ k'oˆ law k'o, uiˍ jaˇ ve hk'e leh shehˆ ceuˬ ceh cawˬ ve. Shehˆ ceuˬ ve chi awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw uiˍ jaˇ ve kanˉ shehˆ ceuˬ chi awˬ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yonˍ ve chaw ve awˬ ceˬ te ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ ceˬ te ve. Chi ve shehˆ ceuˬ ceh cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ le. Teˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ chi G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ teh leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aꞈ hpuˆ nyi ca g'aꞈ g'aw nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve oˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve geh chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi pawˇ chehˇ a ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve geh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ kanˉ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, oˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o bon lawˬ ve chaw maˇ haˉ cawˇ ve awˬ lawn k'o, oˇ ve chaw ceuˇ caˬ maˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ a yeˇ uiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ piˇ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to maˇ heˆ le. Chi pa taw leh, hkui peˍ ciˬ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve G'uiˬsha ca ve chi hk'aˬ hk'e le ve a le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, oˇ ve G'uiˬsha ca ve k'o, teˇ pawˆ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e te loꞈ la ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve a pa taw leh loꞈ la ve le. Mui-a ve naˉ ca mui la ve. bon hkawˇ ca na ve ceh ngaˬ hui ca te laˇ ve. Teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ le, tawˆ e leh bon yehˬ yehˬ miˉ hk'aw k'awꞈ hkui piˍ k'awꞈ ciˬ leh tawˆ e laˇ k'o hk'e le, aˉ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e ceh yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ bon yehˬ maˇ laiˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. A ma pa taw leh le, G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, awˬ liˇ cawˬ ve a pa taw leh ceh laˬ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw. Chi a pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve dawˇ nyi dawˇ la ve loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ le, ngaˬ hui ve nyi ma chi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma chi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha dawꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma chi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na shiˍ g'a tuˬ mawˬ g'a tuˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'o, cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Chi a pa taw leh, bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ g'uiˬ k'a leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve, bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ bon kuˬ hkawˇ teˇ g'uiˬ g'aw laˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma haꞈ gu laˇ ve, nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh G'uiˬsha haꞈ dawꞈ tuˬ le G'uiˬsha haꞈ mawˬ tuˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ dawꞈ leh G'uiˬsha haꞈ mawˬ a laˇ law k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi peˬ pa ve k'o teˇ pawˆ tiˉ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve chi, hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ aꞈ nyi le. Awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ te leh, yonˍ hehnˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ hk'aw shu g'uˇ suhˉ chehˇ ve, laˇ daꞈ mvuhˬ kaꞈ htiˆ le, neh awˬ na hk'e le nawˉ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chehˇ ve awˬ moˍ hk'e le ve, yonˍ hehnˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ vawˆ tiꞈ hehnˇ jaˇ ve Pawˇluꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Sawˉluꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a mawˬ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ teh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ k'awꞈ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ pa ve, dawˆ pehˍ paˍ, Hkriꞈ yaˇ dawˆ pehˍ paˍ te ve chi Hkriꞈ yaˇ maˇ la paˍ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ te k'ai ve. Awˬ lawn k'o yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ le. Iˉsaˍyaˆ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ gaˬ ve teˇ htaˇ, oˇ daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ htoˇ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve, nawˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca tehˆ maˇ g'a le. Ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ daꞈ kehˬ ve law. Ngaˬ awˬ hk'e leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve, chaw ceuˬ awˬ hk'aw chehˇ leh ngaˬ kaꞈ mawꞈ k'aw maˇ daꞈ kehˬ law tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ chi yawˇ awˬ to yawˇ mawˬ laˇ ve k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ mawˬ laˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ mawˬ laˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Oˇ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ law, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tuˉ taˇ kuiˬ ve aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ beˆ laˇ leh yawˇ mawꞈ k'aw dawꞈ piˇ leh, Nawˬ mawꞈ k'aw maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hk'aw chehˇ ve k'o, nawˬ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ lehˬ, tuˉ taˇ-oˬ ve pa taw nawˬ daꞈ kehˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˇ hk'e te piˇ ve. Oˇ hk'e mawˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha tawˇ yaw ve htaꞈ Iˉsaˍyaˆ kaˇ ve, Ngaˬ a shu htaꞈ yehˇ tuˬ le, a shu k'ai laˇ tuˬ le k'o, ngaˬ ve kanˉ te tuˬ. Oˇ htaˇ Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ yoˬ ce, ngaˬ choˬ kaꞈ chehˇ ve, ngaˬ haꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ maˇ hpuˇ daꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve awˬ liˇ ceh hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ gaˬ laˇ k'o, oˇ ngaˬ maˇ heˆ, oˇ teˇ g'aˇ chiˇ keu-a ve le, oˇ teˇ g'aˇ k'o mvuhˇ teˇ g'aˇ chiˇ keu-a ve bawˇ shiˍ htaˇ ve hk'e yoˬ le. Awˬ leh meuˇ htaˇ leh htaˇ kaꞈ k'o, oˇ maˇ te gaˇ maˇ hpehꞈ, te maˇ g'a, chiˇ pui kuiˬ ca maˇ g'a yawˇ le. Shu chiˇ laˬ jaˇ-oˬ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o, shu htaꞈ kuiˬ aˉ jaˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ geh gaˬ la ve pa taw yawˇ te maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ k'o hpfuhˇ tiꞈ-a taˍ ve viˉ-ehˍ le G'uiˬsha oˇ hk'e hpehꞈ ve. Dawˇ law leh chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi ve G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ na g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ maˇ shiˍ daꞈ ve pa taw. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na laˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ ve, G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma loˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ca nyi la mawˬ la shiˍ la tuˬ ve chi G'uiˬsha dawˇ law ve. Chi ve htaꞈ yoˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ ngaˬ hui te cawˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo la oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, mehˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e te mawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha dawˇ cawˇ chehˇ-aw laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve. Chi ve yoˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te kuˬ teh laˇ ve chi ve teˇ maˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui dawˇ-a ve te tuˬ ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'awꞈ nyi nyi law k'o, chi hk'e maˇ heˆ law tehꞈ shiˍ laˇ law k'o, g'a pa ve k'o, g'a baˬ ve le. G'uiˬsha ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve oˇ kaˬ lo gaˬ la ve. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ k'awꞈ la k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui haˇ tuˬ ve taˇ te cawˇ. Maˇ haˇ leh teˇ pawˆ le le hk'a dehꞈ gaˬ la leh, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e dawˇ law ve pa taw, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Tawˇ pa te leh, teˇ kaꞈ kaꞈ บริษัท hk'aw kanˉ ca te laˇ maˇ heˆ kaꞈ, teˇ kaꞈ kaꞈ awˬ moˍ hk'aw kanˉ ca te leh, chi teˇ pawˆ ca hpawnˬ daꞈ la mehˍ k'oˆ piˇ k'o, chaw maˇ k'ai mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ la ve maˇ oˬ ve, chi beuꞈ chi hk'e pa taw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, shaꞈ k'aw kaꞈ te jaˇ le. Chi teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ la ve chaw k'o leh, laꞈ shawˍ ehˉ piˇ mehˍ, mehˇ hkaˆ mehˍ k'oˆ law k'o, a shu kaꞈ mehˆ keu gaˇ ve le, laˬ ve gaˇ ve na. Maˇ, kanˉ maˇ taˇ kaꞈ yaꞈ piˇ oˇ ve chaw, ceˇ lawˬ jiˇ a taˉ le chi k'o laꞈ shawˍ g'a ve leh k'oˆ leh la ve mehˍ le. Hpawnˬ daꞈ kuiˬ naˉ, oˇ hk'e maˇ te k'o maˇ laˬ ve. Ngaˬ shaˍ haꞈ k'aw awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ pa taw hpawnˬ daꞈ k'o g'a maˇ g'a kaꞈ ngaˬ g'a k'ai cawˇ maˇ dawˇ ve. G'a tuˬ ve laꞈ shawˍ cawˬ laˇ ve pa taw leh, kanˉ kiˬ a ve kaꞈ awˬ kaꞈ nu kanˉ kaꞈ tehˉ leh shaˍ k'aw hpawnˬ daꞈ la ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha yawˇ dawˇ law dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, shu nyiˉ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, awˬ liˇ teh laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, kanˉ hk'aˬ ma kiˬ hk'aˬ ma te k'oˆ kaꞈ suh caˍ naˍ caˍ ve awˬ ceuˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ tehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ k'oˆ ve awˬ vuiˬ le. Ngaˬ hui maˇ chehˇ ngaˬ hui maˇ te law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'e leh hpehꞈ k'ai tuˬ haˍ ve maˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ le chaw maˇ ve a, ngaˬ hui maˇ lawˬ kaꞈ shu lawˬ ve neˇ tehꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui chi hk'e dawˇ leh, ngaˬ hui k'o ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'ai gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'ai ve k'o, maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ pawˆ htaˇ โรงละคร teˇ maˬ awˬ hk'aw chaw teˇ nyiˇ ha g'aˇ, oˇ ve hkaˇ suhˍ te ve awˬ ha te ve aꞈ, hpoˆ mui nyi a ve ce k'o, a lo, laˬ leh te maˍ laˇ ve, hkaˇ suhˍ te maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ lo, dawˇ cawˇ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hkaˇ suhˍ oˇ ve te maˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ peuˬ aˉ leh tawˆ e peuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh maˇ hta ce k'o, chi htaꞈ pa taw leh oˇ sheh k'ai paˍ พิธีกร oˇ ve, sheh k'ai paˍ mui hk'awˇ mui leh sheh k'ai paˍ oˇ hk'e le ve na ve ce anˇ ve naˉ, a htoꞈ ma te nawˬ hui chi ma ma hpoˆ chehˇ ve meh. Yaꞈ nyi chaw hkaˇ suhˍ te maˍ laˇ ve aˉ nyi sha laˇ k'oˆ leh na piˇ ve ce k'o, a lo, nyi sha jaˇ k'oˆ tuˬ a cawˬ, laꞈ sheh hta piˇ ve aˉ g'a keunˍ laˇ, g'a keunˍ jaˇ k'oˆ ve ce hpoˆ laˬ paˍ nyi a paˍ teˇ ve. Hk'e te leh, mui hk'awˇ mui paˍ sheh k'ai paˍ oˇ ve k'awꞈ na, hk'e k'o nawˬ hui a htoꞈ ma te laꞈ sheh maˇ hta ve le tehꞈ k'awꞈ na piˇ a htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw hk'aˬ lo oˇ ve hkaˇ suhˍ ca hpoˆ nyi la ve chaw nyiˇ ha shehˆ ha ve a, ngaˬ teˇ g'aˇ maˇ hta kaꞈ awˬ leuˉ teˇ ha k'awˇ chi k'awˇ g'aˇ hta laˇ kaꞈ bvuhˬ a heˆ dawˇ leh ngaˬ maˇ hta ve. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ hk'e dawˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hta ve law ce k'o, chaw chi ma ma hpoˆ mui ve le, laꞈ sheh hta piˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ leuˆ leh chi ma ma chehˇ a ve htaꞈ nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ca leuˆ keu leh nawˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a, nawˬ teˇ g'aˇ ca kuˬ leh nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui oˇ hk'e te leuˆ a ve maˇ heˆ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ nawˬ laꞈ sheh hta tuˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ a laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ tuˬ ve nawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ vuiˬ k'oˆ ve ngaˬ teˇ g'aˇ bon maˇ ca lawˬ ve shu chi ma lawˬ pa cawˬ chi hk'e maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ chi awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na la ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hiˇ yuˬ la ve, chi ve chi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve te tuˬ ve kanˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ yonˍ ve chaw htaꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve ga daꞈ ve le, yuˬ cehˇ yuˬ cuꞈ yuˬ cehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a ceh maˇ heˆ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ceh maˇ heˆ, ngaˬ ve awˬ chawˇ ceh maˇ heˆ, ngaˬ dawˇ cawˇ ve chaw ceh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, hk'a laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve, nawˬ awˬ chawˇ nawˬ awˬ paˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh teˇ geh chehˇ ve chi htaꞈ nyi leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma maˇ shiˍ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te leh ga daꞈ maˍ daꞈ le. Paˍ e ve htaꞈ k'o g'awˬ tu piˇ cawˬ tu piˇ le g'awˬ sheh ve maˇ heˆ mehˍ. Laˇ awˬ hkawˇ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ sheh laˇ leh k'oˆ ve le maˇ heˆ-oˬ. Le g'awˬ yuˬ laˇ leh k'oˆ tuˬ cawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ awˬ moˍ yaˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hkui hteˆ peuˬ ve te ve le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hkui hteˆ peuˬ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw te yaꞈ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ cawˬ le. Po htoˇ hk'e cawˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon ve Liꞈ hpu shiˍ g'aꞈ chi hk'e ca te k'oˆ leh, g'awˬ pawˆ htiꞈ g'awˬ g'a g'a tcuhˉ htiꞈ g'awˬ g'a g'a naˆ tuˬ leh awˬ tu maˇ gaˬ gaˬ k'ai oˇ hk'e le te k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve le, awˬ ceˬ chi hk'e le ve nyi leh bon lawˬ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chi hk'e te htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve k'o, nawˬ maˇ shiˍ ve nawˬ maˇ na g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ na g'a law k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ hto maˍ laˇ ve. Nawˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'aˇ te g'a law k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh te g'a ve nawˬ shiˍ law k'o, awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ca g'a, ngaˬ huiˉ maˬ na g'a law k'o, ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ oˇ hk'e le te k'o, awˬ leh meuˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ hk'ehꞈ leh teˇ htaiꞈ oˇ ve hk'aˇ suh oˇ ve hk'e le uiˍ la ve. Oˇ hk'e te laˇ law k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la k'o, G'uiˬsha ve awˬ moˍ chi uiˍ la ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve shu shiˍ tuˬ yoˬ, shu mawˬ tuˬ yoˬ k'o, Chi pa taw leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma awˬ paw keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ga daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ leh awˬ, awˬ ceˬ te daꞈ leh awˬ, ga piˇ daꞈ leh awˬ le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ g'a tuˬ ve a ceh tiˉ, ngaˬ g'a tuˬ ve a ceh tiˉ maˇ heˆ. Maˇ heˆ kaꞈ, shu g'a la ve hkiˉ leh hkawehˉ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ga daꞈ leh loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi leh le, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi chi mvuh mvuh taˇ nyi. Kaˇ g'aꞈ k'o pa haˉ teˇ maˬ cawˬ chi ไฟสูง teˇ hpaw laˇ k'o, kaˇ g'aꞈ haˍ jaˇ ve k'o le, oˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ laˬ ve teˇ hkeh chi g'aꞈ haˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw maˇ mawˬ mawˬ e k'ai mehˆ hk'aw miˬ ba keu laˇ k'o, ngaˬ hui ไฟสูง teˇ hpaw leh awˬ te toˇ law k'o hk'e le, awˬ hawˉ awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ nyi g'a maˇ na g'a law k'o, oˇ ve teˇ htaiꞈ ngaˬ hui ga piˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ceh mehˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ ga daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'o, ca dawˇ cawˇ jaˇ leh ca k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpaˇ shiˉ le, Muslim, Muslim. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le. Muslim k'oˆ ve chi oˇ ga daꞈ puiˉ jaˇ ve mehˍ le yoˬ. ธนาคาร kaꞈ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui cawˬ ve, yawˇ hui ธนาคาร yawˇ hui chaw hpu chi law k'o awˬ meh kaꞈ maˇ heuˆ le, hpehꞈ la tuˬ ve, ga piˇ ve, uiˍ la tuˬ ve, oˇ hk'e le oˇ hk'e le te ve k'o maˇ yawˇ hui chi ve teˇ maˬ le. Hpaˇ shiˉ awˬ hk'aw te ve naˉ. Chi ve chi yawˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ nyi maˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˇ daw yehˇ ve pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ ve chaw law k'o yawˇ awˬ meh maˇ caˇ k'oˆ hk'e le, oˇ hk'e le teˇ hk'ehꞈ ca chehˇ ve. Oˇ hk'e te ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve law k'o k'o yawˇ hui chi awˬ moˍ hpehꞈ ve hk'e le, g'awˬ tiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ g'a ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ kaꞈ naˉ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ hpaˇ shiˉ hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a yiˉ te leh ga daꞈ leh, teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve teˇ g'aˇ nyi leh ga piˇ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw uiˍ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ la law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ mawˬ law k'o, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw va la va la te toˇ chehˇ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ca te la tuˬ ve k'oˆ ve chi, yehˬ miˉ hk'aw huˉ a leh hkui naw ehˉ ngaˇ naw awˉ hteˇ leh naˆ baˬ kaꞈ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai ve k'o loꞈ la gaˇ ve le. Oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve awˬ kaꞈ nu ve hk'e le mehˆ haꞈ daꞈ puiˉ ve ga daꞈ puiˉ ve, oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi k'o chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ k'o shu laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui maˇ te g'a law k'o, awˬ moˍ yaˇ k'awꞈ te ve kaꞈ k'awꞈ tawˆ e hk'a ca ve le, yehˬ miˉ g'aˇ hteꞈ hkanˍ hpaw ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh maˇ hpaw piˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hkanˍ hpaw ve k'ai hpaw ve le, yehˬ miˉ ehˉ suhˍ cawˬ cehˬ tawˆ e gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ hui daꞈ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui maˇ te laˇ law k'o, chaw kaˬ lo maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kuˬ teh laˇ ve chaw, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ haˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, hkui htiˇ poˬ e leh pfuhˇ e ve chaw ngaˬ hui cawˬ tu piˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'a cawˇ cawˇ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ ca te yaꞈ ve teˇ g'aˇ venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ mehˍ ca k'oˆ ve sha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ te yaꞈ leh shu ngaˬ hui maˇ ca te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ neˬ ca k'oˆ laˇ ve te haꞈ jaˇ. Suh kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ-oˬ nawˬ a leh, le ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te te kaꞈ venˇbaˆ ca te keu la ve k'oˆ leh chi hk'e k'ai ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve teˇ maˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ hpehˇ ve k'o chi G'uiˬsha ve kanˉ k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Chi pa taw venˇbaˆ taˇ taˍ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha maˇ heˆ leh le. Hk'e law k'o hk'e leh chaw yaˇ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ la piˇ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ chiˇ nyi leh g'uˇ suhˍ teˇ geh ga daꞈ tuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ chi miˬguiˬ yaˇ ga ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, co ha teꞈ ve a shaꞈ g'a ve awˬ ceuˬ chi ve chi, ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ huiˉ ma cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a yuˬ mehˍ ca k'oˆ piˇ-aˆ k'o ceh maˇ heˆ. Awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ awˬ chawˇ te piˇ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ ga piˇ-a leh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca yonˍ la tuˬ ve, ca shiˍ la tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ ceˬ g'a te ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi chi k'oˆ chehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. A lo ha lehˬ bon hkawˇ, ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve hpu taˇ kaꞈ cawˬ-e taˇ keu-a mehˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve hpu taˇ ceh g'a tuˬ g'a te yoˬ law tehꞈ k'oˆ k'o, oˇ hk'e dawˇ leh te bawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui ga g'a ve, ngaˬ hui te g'a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, yuˬ tawˆ leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw ve G'uiˬsha shiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn yuˬ leh yawˇ hui awˬ maˍ piˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ lawn yawˇ hui na g'a la tuˬ ve, chi ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve. Chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, chi ve yoˬ le ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha dawˇ law leh hpehꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law leh tcuh taˍ laˇ ve kanˉ chi, chi ve shehˆ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ beuˆ laˇ ve k'o, tanˇ cawˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tanˇ tuˬ, tanˇ tcuh laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve, haˍ ve kanˉ lehˬ shiˍ ve yoˬ. awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh sheh k'ai ve k'oˆ ve chi tuꞈ hkanˍ ve shaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma te tcuh laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma beuˆ laˇ ve leh ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha yehˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ huiˉ ma shaˍ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ huiˉ ma chi a shu awˬ to a yuˬ tiˍ leh nyiˉ tiˍ leh a maˇ tanˇ mehˍ le, maˇ te mehˍ. Chi hk'e le te laˇ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve k'o chi haꞈ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ a ve chi awˬ moˍ teh laˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ leh, yonˍ ve chaw chawˇ yonˍ ve ga daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ lawꞈ ve hk'aw chehˇ tuˬ leh, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, yawˇ ve awˬ moˍ te tcuh laˇ ve. Chi pa taw leh chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, bon kanˉ shehˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.